Kada munja bljesne, baca senku. Moje ime znači senka. Mojom oštricom očistila sam sve prepreke za napredak. Ipak se svakim korakom ponešto gubilo. Na kraju sam čak i nju izgubila. Priče se još uvijek prepričavaju u svakoj senci gromove trešnje. Rane koje je naš narod ostavio u strašnom gubitku i dalje bole. Nikad ne prestani da tražiš, čak i za kratak bljesak svetlosti. Ako ništa drugo, imamo sadašnji trenutak. Rekla je to jednom. Ali vidim kako nacije udaraju naprijed i gube sve zbog božanskih načela. Kada samo, ako vrijeme stane, sjaj svetlosti nikada neće nestati. Sadašnji moment je krhka iluzija. Samo večnost može da vas približi ka božanskim načelima. Ja nisam više senka. Je najuzvišeniji i najplemetiji oblik. Neka vlast nad carstvom propadne sa mnom. U formi ću poštovati večnost svojih podanika. Zemlji večnosti nepromjenjivoj zauvek.